Hello, a very good morning here on Gambia Culture TV. We're here for another interesting episode, interesting reactions that we bring you from King FM News, where that is presented by Ibrahim Jarra and Lamin Sanyang, where they talk about some burning national issues, where they bring stories from newspapers, some from the internet, and also some from social media handles and things of that nature. So today, we first of all hear their headlines. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu. Darboe says he wants Sabally back to UDP. UDP la ɲaatonko, Honorable Ousainou Darboe, a ko a lafita koteke Mamadou Sabally a ye muru UDP de. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, a ye wo fo mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. You remember Mamadou Sabally, few months ago left United Democratic Party to join National People's Party, to much dismay from United Democratic Party supporters. In fact, that was one of the most talked about stories in that week. Now, the standard bearer for United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe, is saying he wants Mamadou Sabally back at United Democratic Party. What did he say in details? We will know in the story. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko poliisoolu ye moolu arrest, minnu ye a loŋ ko faŋ i taata sii kayiroo kono, Angile ka a meŋ ko sit down strike, pour que i la balambaa yitandi, tumoo meŋ na feeruu kuu koleyaa be keriŋ, i ye pamitoo safee nuŋ police kundaa ye, bari ko poliisoolu ye i bali pamitoo la le de. Bari i maŋ a baayi, i taata Arch 22 meŋ be Banjul ka taa sii ka i la niikuyaa yitandi, bari ko bee ɲaa wo ɲaa poliisoolu ye i arrest le de. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, aniŋ poliisoolu ye muŋ ne fo i la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. The ongoing Barra is causing more problem, more complaints, more dissatisfaction for the people. And now the police have arrested some people who went in for a sit-down strike after the police asked them not to. Who are those arrested? And what did the police say in a statement? We will know. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, i ko meŋ bi taa fo moto baalu, truckoolu 500, wolu le be marandiŋ boodaa to, anduŋ i ye simentoo le dundi, i ka ɲanta ka duŋ naŋ. Tumoo meŋ ne ko mansakundaa ye lafaaroo ke simentoo niŋ i be a dundi la naŋ bankoo kaŋ. Ɲaa la meŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ simenti juloolu ko wo maŋ feeboo de, motoolu be looriŋ boodaa to. I be muŋ ne fo kaŋ, aniŋ muŋ niŋ muŋ ne faŋo keta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Remember the cement dealers few weeks back complained of the newly added tariff. Today, according to reports, over 500 trucks are currently hanging in the Senegalese-Gambia border, unable to enter the country due to the addition tariff. What are the cement dealers saying? What are the truck users saying? You will know in the story. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow niŋ moolu benta meŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu ɲiŋ newspaper company ti, i la ɲaatonkoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le mu newspaper publisher ti bankoo kaŋ jaŋ. President Adama Barrow niŋ i ye ɲoo je de, i ye muŋ ne kacaa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. And the president of the Gambia, Adama Barrow, has had a face-to-face talk with the head of newspapers in the country. What was the meeting about and what was discussed? We will know in the story. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko mansakundaa maŋ hame soto pour Ousmane Sonko, ka a murundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a nene keta former interior minister ti bankoo kaŋ jaŋ. I ko i ye wuluŋo muta le, luŋo meŋ ye a loŋ ko wuluŋ ne be a la kiitoo kuntu la Swiss bankoo kaŋ. Bari Gambia mansakundaa ko itelu maŋ hame soto pour ka Ousmane Sonko murundi naŋ pour ka a soroŋ jaŋ de. Ko a la kuwolu be laariŋ ɲaadii, aniŋ kiitoo taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. The Gambian government have no interest in bringing back Ousmane Sonko to serve as president, who is currently about to go to court in Switzerland. What did the Gambian government say? And of course, what are their direct statement? We will know in the stories. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la magistrate o a ye kaŋo dii ko Senegalese diŋ saba bi jee, i ye i deport, ka i bayi, i ye i bondi, i ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i murundi Senegal. Muŋ ne faŋo mu daliiloo ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye kiitoo kuntu wo ɲaama, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. The court say three Senegalese should be deported back to their country. What was the court's exact reasoning and why did they say they should be sent home? We will know in this bulletin. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambian Embassy meŋ ye a loŋ ko a be Mauritanie bankoo kaŋ, wo kamunta diyaamoo wulita jee de, tumoo meŋ na i ye tombondiroo ke Sekouba Jarju la pour a ye ke deputy ambassador ti. Bari ko meŋ be siiriŋ jee, wo maŋ soŋ kuwolu dii la a la de. Kumakaŋo muŋ ne, walla muŋ ne faŋo mu problemoo ti, Gambian Embassy Mauritanie, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. There are ongoing talks, of course, in the Gambian embassy in Mauritania after Sekouba Jarju was asked to be appointed as the deputy head. That is causing too much dismay by some of the members who are dissatisfied. But what is the details of the story? We will know. Aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baa. Of course, these were the headlines, and now let's try to look at the news in details. Okay, ka duŋ kibaaroo kono, chaos at Gambian Embassy in Mauritania as new deputy ambassador appointment sparks controversy. Meŋ ye a safee wo leŋ Keba Ansumane ti, meŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke Alkamba Times le ti. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko tombondiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Honorable Saikouba Jarju la, puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ke ambassador noomalankoo ti, meŋ be sii la Gambia tooyaa la Mauritania bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kanna waaliyoo aniŋ coocoo baa, a ye wo le wuli wo to di koridaa to, meŋ ye a loŋ ko Gambia le taa mu Mauritania bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko tumoo meŋ ye a loŋ ko makaamoo ɲiŋ be meŋ bulu, wala meŋ ye a loŋ ko wo le siŋo be ambassador nooma, wo lem Jerry Jammeh ti. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a balanta puru ka kayitoolu walantuma palaasoo meŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu, ka a dii moo la meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le tomboŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko wo le seeyaata ka seeyaa noo to. Meŋ ye a loŋ ko a naata naa sabatibaliyoo aniŋ kanna waaliyoo naa fee naŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Meŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta ate ɲiŋ kibaari bundaa ye, meŋ be dendiŋ ɲiŋ yiriwaa kuwo la, i ye a fo ko a keta le tumoo meŋ ye a loŋ ko ambassador meŋ be Gambia tooyaa la Mauritania bankoo kaŋ, Sir Omar Faye, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kiliroo ke, a ka munta ɲiŋ moolu la puru i ye naa i danka a ma. Meŋ keta April karoo tili 16, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, daameŋ ye a loŋ ko i ko a ye a kankulaa jee, ko ate meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wo le be a nooma, wo leŋ Saikouba Jarju ti, ate leŋ deputy ambassador ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko Mauritania, Gambia tooyaa la jee, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama Jerry Jammeh, meŋ ye a loŋ ko i ko makaamoo be wo le bulu, i ko wo naata naa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo ɲini puru leetaroo meŋ ye a loŋ ko wo le bota Foreign Affairs la. Niŋ i ye wo tomboŋ, wo leŋ bundaa ti meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, puru wo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye a fo a ye, a ka munta leetaroo ɲiŋ bota mintoo le, aniŋ a be dendiŋ meŋ na. Bari ambassador meŋ mu Sir Omar Faye ti, i be ate tuumi kaŋ ne de, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ puru ka ɲiŋ leetaroo ɲiŋ dii moo la, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Jerry Jammeh ti. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko wo la makaamoo ɲiŋ i ye a buusa a bulu le, puru i ye a dii ate ɲiŋ Saikouba Jarju la, puru a ye ke deputy ambassador ti jee, i ye a yitandi. Sheikh Omar Faye is under big scrutiny after selecting Saikouba Jarju as the new deputy ambassador of the, of course, Gambian embassy in Mauritania, and that is causing some brawl from GRA, who is dissatisfied, who believe that the letter was for him to become the deputy prime minister, and that is causing much dismay. Bolla Siamo. He was later given an ultimatum. Ɲiŋ ɲaama, i ko i naata naa waatoo dii a la. I ko a ye ko de, janniŋ April karoo tili 22, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i la kayitoo la, wala i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko dookuu bundaa ɲiŋ, i si a dii moo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tomboŋ, puru a ye seyi noo to, i ye a yitandi. Hani bii Alkamba be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ko tumoo meŋ na, meŋ fo be bota kuwolu kalama, a ye a fo i ye, I can confirm that on April Monday, m be a sabatindi i ye noo ko Teneŋ luŋo, April karoo tili 16, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be a tara la ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta mitiŋo kumandi la. Ambassador wo le ye a kumandi. Aniŋ ate le fanaŋ ye a siirantiyaa, meŋ ye a loŋ ko wo le ambassador Sir Omar Faye ti. Anduŋ wo ɲaama tumoo meŋ ye a loŋ ko a ye mitiŋo ɲiŋ ka kumandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, mennu be nuŋ jee wo lem Saikouba Jarju, Jerry Jammeh, Lamin Secka, meŋ ye a loŋ ko wo le new councillor ti, aniŋ Foday Drammeh, meŋ ye a loŋ ko wo le new finance officer ti, wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye i kili puru i ye maabee mitiŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na mitiŋo ɲiŋ be keriŋ, a ka munta i ko leetaroo bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ko wo bota daameŋ, wo lem Foreign Affairs ti, wo le ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la. Anduŋ i ko meŋ ye leetaroo ɲiŋ siiɲaa, wo too mu meŋ ti wo lem Ansumana Badjie. Ko leetaroo ɲiŋ, Sir Omar Faye ko de, i ye a karaŋ. Anduŋ wo ye meŋ fo wo lem ko ate ɲiŋ deputy ambassador, meŋ mu Jerry Jammeh ti, a la makaamoo ɲiŋ a ɲanta ka a dii Saikouba Jarju le la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la deputy ambassador kutu. So that is the big dismay there currently in Mauritania. But what do you think should be the cause of this, the causes of brawl of people being selected in positions and causing an internal issue? How do you think they should be resolved? And do you think the right measures are taken in the manner in which those individuals are selected? Do you think the Ministry of Foreign Affairs should do better, should communicate better? Or do you think the people in authorities should be more open, should be more transparent to the people they are working with? Why should a brawl occur? Why should a problem occur? Why should dismay occur within a particular department based on selections? Are the selections not done right? Well, these are questions from Gambia Culture TV there. But that was the story, of course, where Saikouba Jarju is appointed as the deputy ambassador and is causing dismay from some of the staff. Now, let's look at the story from the Senegalese president visit in Bassirou Diomaye Faye, story written by Makutu Mane. Of course, talking about the Senegalese president visit, Bassirou Diomaye Faye. Let's hear the story. Be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, President Adama Barrow, i be kumandiroo ke ko baadiŋyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia aniŋ Senegal teema, i be a sunkuru la le, anduŋ i be a bambandi la ɲiŋ banku fuloo la nafaa kaŋ, i ye a yitandi. Speaking at the State House, i ko biriŋ a be diyaamu la State House, wo le mu president be sabatiriŋ daameŋ Gambia bankoo kaŋ, ɲiŋ sibiti tambila, President Faye miŋ ye a loŋ ko ate le bota naŋ Senegal, a ko de, a be continuer la Macky Sall ye a kuwo londi daameŋ, ate fanaŋ be continuer la wo to de. I cannot do anything less than that. N te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a be jii wo le duuma la. President Barrow de, i ye meŋ kumandi walla i la kafuɲoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu i teeroo ti, meŋ be Senegal, hani saayiŋ i la wo teeri kiliŋ wo le be Senegal. President Faye ye a fo President Barrow ye. We must work tirelessly to see that the relationship between our two countries will become strong. And Bassirou Diomaye Faye visited, he promised that the relationship between Gambia and Senegal will be strong. He said the relationship that Macky Sall left, that's where he will continue, and he can't do anything less. He assured President Barrow of Senegal's full commitment to unite with the Gambia and also work with the Gambians. That's, of course, the newly elected president of Senegal, Bassirou Diomaye Faye, while speaking at the Gambia's State House after his visit on last Saturday. Ali ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa continuer ŋa dookuwo ke, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a be bambaŋ na baake, meŋ be a saabu la, n na ɲiŋ banku fuloo, a la baadiŋyaa, m be a la bambaŋo be lafaa la, i be a je la ko baadiŋyaa meŋ be n dammaŋo teema, a ye taa ɲaato, anduŋ a kana ke kuu ti koteke, miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la kuu doo ti, meŋ maŋ ke baadiŋyaa ti, i ye a yitandi. Today we are here to visit our family. Ntelu de bii m bi jaŋ, n naata n na dimbaalu le juubee, President Faye be diyaamu kaŋ. N kafuɲoolu naata wolu le juubee. Ntelu naata n faŋolu le juubee, Senegal bankoo kaŋ jaŋ, President Diomaye Faye be a fo kaŋ. He said, of course, today they came to visit their relatives, they came to visit their people, and also they came to see, Bassirou, of course, and his people came to see individual Senegalese who are in the country. Of course, I'm referring to the relationship between Gambia and Senegal, describing it as like a family ties between these two countries, and assured his government's commitment to ensuring that these two governments becomes one. We have the same ambition. Ntelu ye hame kiliŋo le soto, hamoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu baadiŋyaa ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be n dammaŋo teema ɲiŋ banku fuloo, anduŋ n na hamoo mu meŋ ti, wo le mu a ye taa lafaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu bee sulata a la wo le ɲaama. President meŋ be Senegal a be a fo kaŋ. President Diomaye Faye, hani saayiŋ a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee de, a ko saayiŋ boodaa le mu Senegal la boodaa le, Senegal la fulaakoo le mu baŋ, walla Gambia la boodaa le, Gambia la fulaakoo le mu baŋ. A ko wo maŋ kummayaa itelu fee Senegal de. A ko meŋ kummayaata itelu fee, wo le mu ɲiŋ banku fuloo, i la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Senegal niŋ Gambianoolu ti, i la baadiŋyaa be sunkururiŋ ɲaameŋ, a ye wo ɲoo teema, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a bambandi la ɲiŋ banku fuloo teema, Diomaye Faye ye wo dulaa bambandi. He expressed gratitude to the President Barrow for his stand in maintaining the relationship. A ye a la jusulaa yitandi President Adama Barrow la, wo ye loodulaa meŋ taa puru ka ɲiŋ baadiŋyaa bambandi baake Gambia aniŋ Senegal teema, Senegal la ɲaatonkoo be a fo kaŋ. Senegal's president is, of course, thanking President Barrow for maintaining the relationship between these two countries, while assuring him of his government's commitment in ensuring that the unity continue, the strength between these two countries continue, and that the family ties between these two countries continue. That was Bassirou Diomaye Faye's statement at the State House of the Gambia. Now let's hear a story from, of course, the standard bearer for United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe, wanting one of his staunch members who left his party to National People Party, and Darboe is saying he wants him back. But who is this person? Let's hear from this story. Ma campaign manager kuwo la, meŋ mu Honorable Mamadou Sabally ti. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, Honorable Ousainou Darboe, a la suluu yitandi hani saayiŋ aniŋ buuɲaa a ye meŋ soto a la former campaign manager ye Mamadou Sabally. Tumoo meŋ na i ko a bota nuŋ United Democratic Party ka kafu NPP ma, December karoo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, i ye a yitandi. Mister Sabally, ate la kafoo NPP ma, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye moo jamaa sunu miŋ ye a loŋ ko wolu le be opposition United Democratic Party. Anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, a la fintoo United Democratic Party ka kafu NPP ma, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa jaahali baake, i ye a yitandi. Despite being appointed by the president, president ye a tomboŋ ɲaa wo ɲaa ka a ke special advisor ti, politician o miŋ ye a loŋ ko i ko a meeta politikoo kono baake, veteran politician o Ousainou Darboe, a ye ɲiŋ tawoo taa, a ko niŋ a niŋ Mamadou Sabally benta waati wo waati, a be wo diyaamundi la le, anduŋ a be muru la naŋ UDP le, niŋ a tara a wo maŋ lafi walla niŋ a tara daa waatoo miŋ ye a tinna faŋ, a te a convince la, woto fo niŋ a tara a niŋ a maŋ beŋ de, a ye a yitandi. Biriŋ a be diyaamu kaŋ, i ko a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋ fo, keri faatu, aramisa tambilaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko Darboe biriŋ a be a fo kaŋ, a ko former campaign manager miŋ ye a loŋ ko Mamadou Sabally ti, jamaa ka a kumandi Baba la Commando. A ko moo kendoo le mu, anduŋ a lafita a ye muru United Democratic Party, Ousainou Darboe be a fo kaŋ keri faatu. If I Ousainou Darboe said that Mamadou Sabally is a good person and that any day they meet, he will try convincing Mamadou Sabally to go back to UDP. He said anytime that doesn't happen, know that he doesn't have the opportunity to have a face-to-face discussion with Mamadou Sabally, describing him as a very good man and says he is, of course, vital to himself. I should meet Sabally, I will convince him to come back. Niŋ n niŋ Sabally benta, m be diyaamu la le a ye muru naŋ United Democratic Party daliila koyoolu la, anduŋ laata ko faŋ a be lamoyi la le, Ousainou Darboe be a fo kaŋ. The only thing he should avoid again UDP. A ko de, kuwo meŋ si a tinna a ye balaŋ UDP la diiyaa la koteke, woto a kana soŋ ŋa ɲoo je koteke. Niŋ ŋa ɲoo je waati wo waati, ŋa waatoo soto puru ka diyaamu a ye, m be a diyaamu la anduŋ m be a sondi la le, a ye muru naŋ United Democratic Party, Ousainou Darboe be a fo kaŋ. If I catch up with Sabally, I will tell him to come back. Niŋ n niŋ Sabally ye ɲoo je, m be a fo la a ye muru naŋ United Democratic Party, daliila koyoolu meŋ ye a loŋ ko m be wo le fo la, anduŋ Sabally be lamoyi la le a ye a yitandi. To avoid that, he had to avoid meeting me. A ko puru ka balaŋ wo ke la, woto a ye balaŋ ka n je de, Ousainou Darboe ye wo dulaa bambandi. Hani saayiŋ i be a fo kaŋ, Ousainou Darboe a ye ɲiŋ waatoo taa ka yaamaroo dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be a la patiyo kono. A ko i fata ka moolu kajafi meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu bota UDP, i taata pati doo to. A ko i ye fata ka wolu kajafi. Bari a ye a fo faŋ, a ko waati si soto noo meŋ ye a loŋ ko i si suula wo maarii la, a ye muru naŋ patiyo kono, bari i ye kajafiroo bula, a ye a yitandi. It is his constitutional right. A ko a la hadama walla a la ɲantoo le mu luwaa la karoo la, puru moo moo ndiŋ ye pati wo pati tomboŋ i be tara la daameŋ, walla i be lafita ka kafu mennu ma, wo mu i la ɲantoolu ti, i ye a yitandi. So anyone who was with us, moo moo ndiŋ niŋ a tara wo le be ntelu fee, a bota n fee, a taata kafu pati doo ma, ali ŋa fata ka a kajafi, walla ka a neŋ, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, bari n si suula noo a la koteke patiyo kono, Ousainou Darboe be diyaamu kaŋ. Buwa Fofana was with us. A ko niŋ i ye a juubee, Buwa Fofana duŋ be nuŋ ntelu fee le, walla a be nuŋ UDP le. Anduŋ a bota UDP, a kafuta ruling party ma meŋ ye a loŋ ko wo lemu NPP ti. A ko bari, biriŋ waatoo siita ka muru naŋ, niŋ a tara nuŋ, a ka munta konnanteyaa tarata n niŋ a teema, walla kuu doo tarata n teema meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ɲiŋ kendoo ti. A ko a be ke la ɲaadii le nuŋ, biriŋ n suulata a la puru ka muru naŋ. Like Ousainou Darboe there, the standard bearer for United Democratic Party, speaking, and that was taken by, of course, Foroyaa newspaper and Standard newspaper rather, where he said he will try his utmost best to convince Mamadou Sabally to come back to United Democratic Party. He said, of course, if Mamadou Sabally doesn't want to come back to UDP, then let him avoid him, because if they were to meet, he'll convince him. But he also gave a strong advice to the members of United Democratic Party. Let them stop ranting and venting, of course, anger on their members who left for other political parties, saying it is their constitutional right and one day they could need them to come back. And of course, if they are ranting on them or saying things of dismay to them, that there could be a day that they will need them back and they will still not have them, describing it as their constitutional right. That was Lawyer Ousainou Darboe there. What do you think of that statement from Lawyer Ousainou? Now, let's look at this story as the national, of course, cement dealers are dissatisfied with the tariff increment from Senegal to the Gambia. Let's look at the story. That at border over increased cement import duty. Meŋ ye a safee wo le Amadou Jadama ti. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko tumoo meŋ na Gambia la mansakundaa wolu le ko i ye juutii daa lafaa simentoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le ka bo naŋ Senegal, a ka duŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Tumoo meŋ na 30 i ka wo le joo bootoo, i naata naa lafaa ka a samba dalasi 100, dalasi 80, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka simentoo bondi naŋ Senegal bankoo kaŋ, i ka a dundi naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i ka a safaari. I ko wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta sibiti luŋo, i benta dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko wo lemu Kerr Ayib border ti. Daameŋ ye a loŋ ko wo be Farafeɲe maafaŋo la, tumoo meŋ na i be mansakundaa kili kaŋ, ka a fo i ye ɲiŋ loodulaa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa i si a faliŋ, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ɲiŋ moolu mennu ka simentoo bondi naŋ Senegal, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo de, i ye i la kontaanibaliyaa niŋ jikilateyoo yitandi. Lafaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le keta juutii la, i ye meŋ lafaa simentoo daa kaŋ, ka a bondi 30, ka a samba dalasi 100, dalasi 80, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i ye a fo ko de, mansakundaa la ɲiŋ simfaa ɲaa aniŋ meŋ kaaɲanta, wo le lafita ka i la safaaroo le faa, i ye a yitandi. A be diyaamu kaŋ Standard newspaper waatoo meŋ na, Modou Jobe, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Secretary General ti, a la ɲiŋ kafoo ɲiŋ to. The cement dealers are not happy because the government have increased the tariff from 30 dalasi to 180 dalasi per bag, which they describe as huge and that they can't go with. Tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, niŋ i be booriŋ a kalama, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko simenti boodoo ka waafi meŋ na Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, wo le dalasi 375, dalasi 380 a ka waafi wo le la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama, niŋ a tara nuŋ ko ite maarii ye juutii laa wo kaŋ, meŋ taata kaaɲaŋ dalasi 180 bootoo, i maarii be wo waafi noo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ ɲaadii le, a yitandi. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ simpa ɲaa be taa kaŋ ne, puru ka ntelu bondi n na safaaroo la miŋ ye a loŋ ko n lafita wo le ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. It will bring cement to a cost. Bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko simentoo faŋo, niŋ i ka a bondi naŋ factory to, i ka a bondi meŋ na wo le 300 dalasi 20, i ka a bondi wo le la factory ɲiŋ to. Silaŋ niŋ ite maarii ɲanta naa la, i ye dalasi 180 bootoo daa la, walantuma bootoo kunna jaŋ, ite be wo waafi noo la dalasi 380 le baŋ? A be ɲininkaaroo la. A ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ niŋ meŋ kaaɲanta wo le, mansakundaa de, i be lafiriŋ ka sukiroo le ke, puru ka a je ko de, moolu kana simentoo bondi naŋ Senegal, i ye a yitandi. The government is claiming they want to protect domestic industry. Mansakundaa ka meŋ fo wo le, a ka munta isin tiyolu mennu be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, mennu ka simentoo waafi, awa, i ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka wolu le tankandi. Now the issue is, kuwo mu meŋ ti wo lem, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, factory maŋ tara jaŋ meŋ ka simentoo dedaa, a yitandi. Mennu ye a loŋ ko wolu le ka simentoo la kuwo topatoo jaŋ, a maŋ ke i ka simentoo dedaa le. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka kulumbaalu le kili naŋ, simenti munkoo i ka wo le naa fee naŋ, anduŋ wo ɲaama i fanaŋ ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke bootoo kono, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la over 500 trucks, meŋ siyaata trucku 500 ti, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ naanewo to, i maŋ duŋ noo bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a yitandi. Over 500 trucks are currently stranded at the border of Kairaba around Senegal, around, of course, Farafenni, in entering the Gambia. So the factory or the dealers association are saying that the prices are huge, and when they, of course, with the tariff, when they enter the Gambia, they won't be able to get profit. He said the government are claiming that they want to protect national factories, such as national cement factories in the country. But the dealers are saying even with those people only bringing them the cement stuff and put it in their own bags, which to them describe it as staggering. But my friend, now let's hear from Lenke Sonko, who is least delighted with the progress of the country and also who has a complaint against the president and his presidency. What did Lenke Sonko say? Let's hear from this audio. Bari Gambiyankoolu a ko, wo meŋ bee kafaaniŋ a bula Adama Barrow a ko, dookuwo ke Gambia ye. Adama, meŋ ni kaloo ka a fo i ye ko Hussein Dabo teŋ, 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 teŋ. I jawolu leŋ. Aduŋ a be ke la i ɲaa la, i la mansayaa be baŋ na Hussein Dabo ɲaa la. N kalita Ala la, Ala faŋo le be wo ke la. Adama ye hakiloo tambindi. Yaya Jammeh kuwo bee ke le, bari a nene maŋ loo ka Hussein Dabo neŋ. A ye n na bankoo kodoo suuɲaa. A ye moolu faa ɲoo kaŋ, a ye kuwo bee ke, bari a nene maŋ Hussein Dabo neŋ. Meŋ ni kaloo naafikoolu meŋ kaloo ka a fo i ye Hussein Dabo be teŋ ne, Lansonko kee be teŋ ne, kaari be teŋ ne, i ka faniyaa le fo i ye. Adama, i la mansayaa be baŋ na le, Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono ko kullu man alayha fanin. Kullu man alayha fanin. Yabqa zul jalali wal ikram. Finisoolu m be fiŋ-laa niŋ maalaŋo moo wo moo niŋ, niŋ ite be fiŋ-laa niŋ m be kontoŋ na. M be labaŋ na kontondiroo to, bari m be a fo la ali ye ko, ɲiŋ mu sali kontondiroo le ti. Ali a fo Gambiyankoolu ye, ŋa Gambia, ali a fo Adama Barrow ye ko, ali a fo Adama Barrow, a la wo minister meŋ ka naa, i ka kumoo fo a ye meŋ maŋ soto. A la wo dipiteolu meŋ ka naa, i ka kumoo, a be labaŋ na Gambia le kuŋ. Nte Lansonko kee n ko, n faata palaasoo la le. Nte le maŋ lafi palaasoo la duniyaa kono. Ala ye meŋ ke nte ye, wo palaasoo be nte bulu le. Ka tooɲaa fo Gambiyankoolu ye, hani m be faa la, Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono le, a ko, qulil haqqi walaw kana murra. Hani a wuleeta ko dimbaa, a kuniyaata ko kaanoo, a fo daa la, hani ite be tu la jee. Fa man ya'mal miskala zarratin khayran yarahu, wa man ya'mal miskala zarratin sharran yarahu. Ala le ye a fo. A ko, a beteyaata, a dooyaata ko jaajee kesoo, a be joo la la le. A dooyaata, a jawuyaata ko jaajee kesoo, a dooyaata, a jawuyaata, a dooyaata ko jaajee kesoo, a be joo la la le. Woto ali ŋa danke naŋ na bankoo ye, ŋa loo na bankoo ye. We has to be loyal to our nation. Gambia belongs to we. We belongs to Gambia. Gambiyankoolu, ali wuli, ali ye dookuwo ke. Adama Barrow a ko, i ye kodoo meŋ ɲini a be i bulu, n kalita Ala la, n kalita Mansoo, luŋ be sii la. Trillions, billions a be tara laariŋ i te a domo noo la feŋ na nte, i ye n toora meŋ ke meŋ, because i ye n toora le. He said the president has to develop the country. He has to put in development. He said the statement he's bringing about Lawyer Ousainou Darboe and the UDP party members, one day it will end. One day he will be off power. He said one day he will have millions in his grasp and still not be able to eat it. Because meŋ ne ka naa ka a fo i ye ko Lansoŋkoŋ be teŋ ne, Ousainou Darboe be teŋ ne, UDP be teŋ ne, i be nendiroo ke la, n ko, Adama, i ɲinata le ko i nana ka tara UDP le baŋ? Ɲiŋ flag bearer yaa, jumaa le ye a dii i la UDP? Mandinkoolu ko, niŋ i takita i boyita, i ye sanoo tomboŋ, kana taa i kooma juubee. Adama ko, naafuloo nte feŋ ti. I miira luŋo la, luŋo meŋ te baa la, yawma tubula sarairu, fama lahu min quwwatin wala nasir. Kuloolu bee be finti la luŋ meŋ. Adama ko, meŋ ne ka nte Lansoŋkoŋ la kumoo fo i ye ko, nte be 70 good years le. Lansoŋkoŋ, sanji 70 n be wo le kono. Niŋ i ye n je, meŋ ne ka n miira dindiŋolu ti, taamoo ka wo le ke, aduŋ n ɲanta tooɲaa le fo la, hani nte be tu la jee. Adama ko, nte Lansoŋkoŋ ye meŋ kateyaa ko, Mankunda diŋo maŋ a kateyaa i ye. Because moo wo moo, i baa aniŋ i faa, wo ye meŋ noo i ye, niŋ a maŋ ke Ala ti, moo te wo noo la, bari n maŋ meŋ noo i ye, Mankunda diŋo te a noo la i ye. Bari Adama sila fisiriwalleyaa la. Allahu akbar. A te baayi la. Kullu nafsin zaiqatul mautu. Kullu nafsin zaiqatul mautu. Niilamaa, niilamaa bee be saa kunna. Nte Lansoŋko be n ka diyaamu de. A si ke noo ŋa n daa diyaamoo la n niyo ye bo. Bari a maŋ dewu de. Bari Ala ye wo dadaa a la, a sign ne. Niŋ Ala ye wo contract sign. He said he looks young but not young. That's of course what travel does. He's 70 years and it's his responsibility to speak the truth. And the truth is calling on the president to work and develop this land. I mina duniyaa ɲiŋ, luŋ kaari te tambi la a la, minitoo te dasa la a la, n duŋ te tambi la a la. N te na yillaa wo ma le. Bari nte faamaa taata le, n baamaa fulanjaŋo taata, kiliŋo be Gambia. Ala maa siimaa la niŋ baali bee. Bari n be a fo la ali ye Gambiyanolu la ko, Gambia le mu ntolu taa ti, ŋa wo le soto. Nte be ɲiŋ bankoo meŋ kaŋ ko, jaŋ diyaa baabaata le, duniyaa bee jaŋ ne diyaata a bee ti. Duniyaa muumee wo muumee, Finland ne diyaata. A maŋ ke kodoo le be jaŋ de. Sondomoo le ka tenkuŋ jaŋ. Moo bee te kodoo soto noo la. Bari niŋ sondomoo tenkunta ko, i maŋ kuulee kunto meŋ taa noo la ko, i faŋo, jaŋ moolu buka wo le kande. Wo le be batandi la, bari ko jaŋ na koleyaa wo nte. Jaŋ mu dulaa temeyaa. Jaŋ, niŋ i wuluuta jaŋ luŋ meŋ, ka i too le sign, i la bawujaa ka sign ne. I wuluuta luŋ meŋ, jaŋ niŋ luŋ meŋ i be faa la, niŋ i be bankoo kaŋ. A duŋ be sanji 18 la, i be i la buŋo ɲika la, i be a dii la. Hani 17 years or 16 years, i be i la buŋo dii la. Education free in this country. Woto, ntolu meŋ be jaŋ, aniŋ ntolu meŋ be duniyaa, ŋa a tara wandi moolu ye a dadaa, ŋa kayiroo soto jee, ali ŋa kayiroo ŋaniya. Adama ko, meŋ niŋ kaloo ka faniyaa fo i ye, ka bo minister la, fo ka naa director la, perm secretary lu, ka naa député wolu la. A fo i ye wo te Gambia nafaa la, nte Lansoŋko ko, ali kana feŋ ke nte ye, Ala le be a ke la nte ye, bari n be ali yaamari la de Gambiyanolu de. Duniyaa te tu la de. Duniyaa te tu la, wo be baŋ na le. N ko Ala ko kullu man alayha fanin. Woto, ali ŋa loo n na bankoo ye, ŋa n na diinoo loo a kaŋ, ŋa faniyaa fo niŋ tapaleo bula. Ala ye kuu wo kuu koŋ duniyaa, a ye a haraamu, wuli ye a fo. N be ali kontoŋ na ɲiŋ sunkari sali kendoo la, Ala maŋ n na sunkari siyaa la, Ala kana a ke n daŋ sunkari ti, Ala kana a ke n daŋ sunkari ti. Amen, amen. He ended up by saying that Gambians should respect their country, should of course work towards their country. He said where he's landed is Finland is the best country in the world. It's not because they all are rich, but because the country is peaceful and they are doing things that way. And of course, that was Mr. Lamin Lanke Sonko there. Now let's hear from Honorable Boni Darboe, or let me say Honorable Boni Darboe, who has a statement on President Adama Barrow, and of course believes that he wants to flash back on the statement of President Adama Barrow and how sometimes he can contradict himself as far as Boni Darboe is concerned. Let's hear the story. Adama Barrow lafita a seelamoyaa faŋo la baake, a fo kumoo miŋ a ka a fo, a seelamoyaa la baake, a si a la miiroo fanaŋ murundi kooma, ate ka muŋ ne fo nuŋ, aniŋ a ka miŋ ne ke nuŋ, aniŋ a ka muŋ ne fanaŋ fo bii. I ye a loŋ niŋ n ko ali ye ko, Adama Barrow, miŋ bulata a kono, a ka wo le fo. Adama la diyaamoo bee mu contradiction le ti. Adama ka a faŋo soosoo a la diyaamoo kono le. Aduŋ Adama Barrow la diyaamoo bee, ate ka miŋ fo moolu ye, a faŋo le ka naa muruŋ, a ka naa wo soosoo. A faŋo le ka naa muruŋ koteke, a ka miŋ fo moolu ye, a faŋo le ka naa muruŋ, a ka naa wo tooɲaa fo koteke. Moolu ka naa a loŋ ko, yes, tooɲaa le mu. Moolu minnu be Adama Barrow jalayi kaŋ social media, Adama ka naa muruŋ a ka wolu le la kumoo sembentuyaa. Ka a tandi ko, ɲinnu miŋ be n jalayi kaŋ, i ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Adama Barrow bota diyaamoo la saayiŋ aniŋ Council of Elders, aniŋ misilimoolu la ɲaatonkoolu. A bota diyaamu kaŋ wolu la, n lafita n bee be lamoyi la Adama Barrow la, n be a la kumoo fanaŋ bo la moolu ye ɲooto. Nte ne. He said Adama Barrow, of course, is even sometimes so contradicting himself, who says things and at times go against it on the same time. Now he wants to play an audio where Adama Barrow was speaking to the Council of Elders, of course, some of the religious heads at the State House, where they visit usually after every prayer, like after every Eid, as far as their visits are concerned. N niŋ moo jamaa le ye ɲoo saba ɲiŋ Adama Barrow kuwo la, ka a tandi i la ko, ali ka Adama Barrow muta ɲaameŋ, aniŋ Adama mu miŋ ti, aniŋ Adama mu ɲaatonka siifaa miŋ ti, aniŋ bankoo la luwaa be laariŋ ɲaameŋ, i maŋ kiliŋ. Ali ka Adama niŋ annabiyomoolu taa, ali ka i tembendi. Adama Barrow faŋ ka a faŋ ke ko a mu annabiyomoo le, because a nene ko a mu Adama le ti. A ko a too danta too naani ne. Yaya too danta too naani. A ko a ka Ousainou Darboe le gaari walla. Adama le ye ɲinnu bee ke jaŋ. A ko moolu miŋ too danta too naani, wolu le ka maraloo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ too tambita wo la, wo te maraloo ke la. A ye wo le fo. A ko annabiyomoolu, minnu ye annabiyomoolu fanaŋ bee mu too naani ne ti. Bari a ɲinata ko Rasul sallallahu alayhi wa sallam, a la annabiyomoo miŋ marata a la, wo too tambita too naani ne la. Donc, a ka miŋ fo, ŋa a mira too luulu, luulu, luulu. A ko too luulu, wo le mu Yahya, Adama, a ka wolu le fo. A ko, niŋ i ye a jiibee Yaya, Adama, Sa Dawuda, komi wo le mu Dawuda. A ko Dawuda. A ko a ka Ousainou Darboe le gaari walla. Ok, niŋ ali ye ɲiŋ bee jiibee, ɲiŋ bee mu kiiliyaa le ti miŋ ye a loŋ ko Adama be a tiliŋ kaŋ Ousainou Darboe la, ka a je ko palaasoo miŋ a be jee, Ousainou fanaŋ lafita wo palaasoo la, walla moolu lafita Ousainou Darboe ke la wo palaasoo le to. Wo kiiliyaa le bee mu ɲiŋ ti, a ka ɲiŋ keebaa taa, a ka lafi ka a frame, ka a tuumi, ka kuwolu laa a kaŋ, aniŋ ka moolu fandi a la, wo le naa niŋ ɲiŋ idea naata ko, itolu miŋ bee ka mansayaa, i too taata too luulu le to. Ousainou Darboe too tambita wo la le. Bari a ɲinata ko Annabillahi Suleiman be jee le, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam be jee le, Annabillahi Ibrahim be jee le. Ɲinnu bee too tambita letter luulu la le. Of course, he is talking about Adama Barrow, who he said once said about leaders having five names, even the prophets like Yahya, Dawuda, and others, referring to him and former President Dawuda, of course, in mockery of Ousainou Darboe not having the letters required in a name to become a president of the country, as far as Boni Darboe's statement is concerned. As far as I know, I'm just saying what Boni is telling us. As far as that statement from Adama Barrow is concerned, here on Gambia Culture TV, we try to be as neutral as we possibly can. Let's hear more from Boni. Adama Barrow maŋ ke diina mansakee ti. Komiŋ ko ŋa a sindi jee, misilimoolu le kartee fayi, misilime mansakee sindi. A maŋ ke wo ti de. Walla kiristiyaanoolu le kartee fayi, ka kiristiyaan mansakee sindi. A maŋ ke wo ti de. Bankoo diŋolu, moo wo moo lafita mansayaa la, i ka a ɲini le. I mu kiristiyaanoo ti wo, i mu musilimoo ti wo, i mu jalambatilaa ti wo, i mu hamadiyanoo ti wo, i mu sii wo sii ti. As far as ite mu banku diŋo le ti, luwaa le ye ite empower pour ka palaasoo ɲini, bankoo la palaasoo miŋ ye a loŋ ko a open ta le, moo wo moo si a ɲini noo le niŋ banku diŋo ti. So niŋ i winta i be taa la jee, i ye sii wo mansa siiraŋ kaŋ. Aduŋ bankoo luwaa miŋ be bankoo kaŋ, Angalee luwaa le mu. Tubaaboolu la luwaa le be bankoo kaŋ, a maŋ ke sariya luwaa ti. Adama ye ɲiŋ bee seneyandi le. N nene niŋ moo jamaa le ye ɲoo saba ɲiŋ na. N ko ali ka Adama je ɲaameŋ, aniŋ ali lafita moolu puusi la miŋ kaŋ. Adama Barrow, Ala le ye a ke jee, niŋ Ala ye moo ke jee, i ka a muta a fee wo le ɲaama. No, Ala maŋ Adama ke jee de. Ala maŋ Adama ke jee de. Niŋ i taata jeenoo la, Ala ko i kana jeenoo ke. I taata jeenoo la. Ala le ye i bula jeenoo la? Ala maŋ i bula jeenoo la de. I tawuta le because Ala ko jeenoo maŋ beteyaa a bula. Kana doloo miŋ, Ala ko i kana doloo miŋ. I taata i ye doloo miŋ. Ala le ko i ye doloo miŋ? Ala maŋ a fo i ye doloo miŋ. Bari a ko i kana a ke. Ali moo tomboŋ miŋ jarata a la. Rasul ye a fo le, a seneyaata, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, moo miŋ ye londoo soto aniŋ daajikoo, wo le ka maraloo ke noo. Adama Barrow ŋa a sindi foloo kala le. Wo sindi foloo naata daajikoo loŋ ne, ŋa a la londoo loŋ, faŋ ko a maŋ londoo soto. A fo a neŋo la ko ate maŋ londoo soto. Bari a naata a tandi n na ko a maŋ daajikoo fanaŋ soto. Diyaamoo kono, keebaaroo ɲiŋ to. Baawo biriŋ a ye bankoo la luwaa tiɲaa, ka a ye daajikoo taa ye a tandi n na jee. Biriŋ a loota a ko, Fabakary Tombong Jatta ko a ye niŋ parti ye kuyaa, parti miŋ na sababoo ye ate sindi mansa siiraŋ kaŋ. Aniŋ wolu ye kuyaa, aniŋ itolu ye diyaa, a la daaji koteyaa le tarta, because a ye fisiriwalleyaa le ke jee miŋ danna tambita, anduŋ a ye wo le ke. Adama ye ɲiŋ bee fo. Ok, a naata muruŋ koteke, ka Janneh Commission on TRRC loo, moolu minnu ye tiiɲaaroo ke, Adama ye taa mansakundaa kono, i niŋ i be dookuwo la, ka i juu bankoo la naamoo la. A ye daaji konteyaa le ke jee, i ye naa muruŋ koteke, moolu minnu faŋo maŋ tara dookuwo la jee, anduŋ i ye tiiɲaaroo ke, a ye i muta, a naata i murundi naŋ mansakundaa kono. Moolu minnu ye mantoora neŋo to, keebaaroo to, maaɲaa to, safeeroo to, Adama ye taa, ka i taa mansakundaa kono dookuwo la. Anduŋ luwaa balanta wo la le. Fo luwaa maŋ balaŋ wo la. Bari Adama Barrow ye wo bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. So a ka miŋ tandi noo to le mu a la daajikoo ɲiŋ fanaŋ maŋ ke daajikoo ti miŋ si a tinna, miŋ ye Adama Barrow qualified ka ke mansakee ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa Adama daajikoo loŋ, ŋa a la londoo loŋ. Saayiŋ niŋ ŋa a murundi jee 2022, 21, ntolu faŋo le tawuta ŋa Adama murundi jee, Ala maŋ Adama ke jee. Ala maŋ Adama ke jee de. Ntolu le ŋa Adama Barrow ke jee. Ala ye saratoolu le landi. A ye saratoolu minnu landi, a ye i bee landi ɲiŋ Alkuraanoo kono le, a pareeta. Taa naa ɲiŋ ke, ɲiŋ maŋ beteyaa. Niŋ i be ke la ɲiŋ ti, i ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Niŋ i be ke la mansakee ti, walla i lafita maraloo la, i ɲanta daajikoo niŋ londoo le soto la. Ala ye ɲiŋ ne fo. Taa naa doloo miŋ, a maŋ beteyaa, taa naa jeenoo kaŋ, a maŋ beteyaa, ali ka taa jeenoo la. Niŋ ite ko Adama le ye Ala ke jee. So i lafita a fo la n ye le ko niŋ i taata jeenoo fanaŋ, Ala le ko i ye taa jeenoo la. Hani, ali kana wo ke. Adama ye a seneyandi n na set, n lafita ŋa ali lamoyi Adama Barrow la. A ye muŋ ne fo, ŋa naa a bula wo kono, ŋa naa niŋ a ye kacaa. Of course, that was Honorable Boni Darboe there talking about the issue of contradiction, the president contradicting himself. He said some of the individuals who were criminalized or being statement being against them by some of the investigative commissions in the country, some of the individuals they recommended to be prosecuted also are the same individual that President Adama Barrow is employing. He said as an individual, or especially as a leader, when you say something like this thing should not be done, yourself shouldn't do it. Talking about contradiction that the president, of course, contradicts himself and bringing out statements that always contradict himself, also saying things in the future or in the past that he will in turn come out and against, also trying to bring out examples where he talked with some of the religious leaders at the State House after their visit, after the Eid break, of course, the conclusion of Ramadan. But that was Honorable Boni Darboe there. And what is your statement on the importance of a president not contradicting himself? Now let's hear from Lamin Sillah on the Baba La Salibu upcoming program event that is geared towards bringing members of United Democratic Party all around the world. And where are they? What is the update? Here is Lamin Sillah from Bronx, New York. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina. M be a kara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musu kafu keemaa. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋ bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali baadimmaa le mu Lamin Sillah, Bronx, New York. N naata ka muru ali kaŋ naŋ koteke, bankoo diŋolu, patiyo diŋolu, ka naa ali daani koteke. M be moo bee daani la, m be beŋo meŋ fo kaŋ, beŋo ɲiŋ, a siita le. Meŋ keta. Of course, the event has come, as of course referring to the upcoming Baba La Salibu event. The event is here as far as Lamin Sillah is concerned. He's greeting each and everyone. What is the event about? When will be the event? And of course, what is on the plate for the supporters of United Democratic Party? Lamin Sillah definitely have much more update for us. Keta Baba La Salibu ti, meŋ ye a loŋ fanaŋ taarikoo beŋo le mu, fisamanteyaa beŋo le mu, ka ɲiŋ UDP ka a sembentuyaa beŋo le mu, ka NPP siyo kuntu ka a siŋolu katiŋ katiŋ, wo beŋo le mu. N bora ite meŋ kaŋ na ɲiŋ audio lamoyi, m be ite le ma, ka a je ɲiŋ bankoo la kuwo le mu, a maŋ ke Silla kundaa kaabiiloo la kuwo ti, a maŋ ke Kamara kundaa kaabiiloo la kuwo ti, a maŋ ke Kani kundaa kaabiiloo la kuwo ti. Baara le taa ko la, Lamin Silla, Lamin Kan, Alhaji Banfa Kamara, ntelu le be ɲiŋ kuwo, ntelu le mu a ɲaatonkoolu ti. Bari m bee le be a taamandi kaŋ, ŋa moolu fanaŋ soto mennu ye a loŋ ko i ye i la dimbaayaalu bula, i be wuloo kono la, i be n na kiilaariyaa la. N na moolu be Jarra West, i be Jarra Central. Biriŋ dimaasi luŋ, mennu be ɲiŋ jee, ŋa i jayi, ŋa i tentu. M be Landing B Sanneh fanaŋ jayi la ka a tentu. Meŋ ye a loŋ ko a keta deemaarilaa baa ti n na moolu ye, ka i maakoyi sansoolu to puru ka futa saatee jamaalu to. Ŋa fisamanteyaa niŋ ɲaatotaa baa soto Jarra West aniŋ Jarra Central. Hadamadiŋo meŋ be a kuŋo tiliŋ kaŋ naŋ Kombolaa, ɲiŋ karoo tili 26, juma naalaa, juma meŋ be a kaŋ, ntelu faŋolu maŋ a kontoo loŋ. Wo le ye a ke m be muru kaŋ naŋ koteke. M be beŋ walinkaŋ, a be walinkaŋ, bari m be dasariŋ baake bulufeŋo la, meŋ keta kodoo la kuwo ti. Of course, Baba Alhassane Salifou, the event is 26. Lamin Sillah is saying the event is not for Lamin Sillah, it's not for Khan, but it's for Gambia. It's the event in Mandinka, he said, to break down National People's Party. He said the people that will be coming that day will be huge and will be absolutely excessive from all around the country. The event will be on Friday, the upcoming Friday, of course, today. That will be on the 26th of April, 2024. I nearly said 2026, yeah? And the Jola people would have scolded me for that, yeah? But it will be on the 26th of April. That's, of course, the upcoming Friday. Is the Baba Alhassane Salifou event that will be taking place at Serekunda East Park, widely called Buba Zone. It will be inside the field. But what Lamin Sillah is about to say is the issue of finances. The program still getting nigh and still not fully funded. Ɲiŋ beŋo te fo noo la kodoo kooma de. Aduŋ moo dantaŋ te a ke noo la. M bee ye ɲiŋ patiyo loŋ ɲaameŋ, kafuŋ kafuŋo le ye ɲiŋ patiyo balundi. Patiyo ɲiŋ kodi maŋ tara laariŋ a bulu. Patiyo diŋolu le ka i buloo bula i la jifoo kono, meŋ dalasi 1, dalasi 2, i ka wo le kafu ɲoo ma, ka patiyo la suula kuwolu tambindi. Ɲiŋ fanaŋ mu wo doo le ti. M be daaniroo ke la moo bee la. Ali m maakoyi donationo to. Manjutu price wo price ite si a ke noo, wallahi, a be soo doo le suki la. Nomba sooli, nte kuŋo la nomba 646 359 4248, 646 359 4248. Gambia, because moo jamaa ka kodoo kii Gambia le, meŋ keta Yakuba Silla ti, a la telephone number a ka Wave, wo le be a la Wave, 295 4790, 295 4790, 295 4790. Yakuba Silla. Ite ye kodoo kii a ye, kodi kii dulaa wo dulaa, a be ɲiŋ kodoo soto la le, aduŋ niŋ a ye a soto, ntelu be ɲiŋ be kodoo soto la le, aduŋ i la kodoo be duŋ na dulaa le to, i ye a bondi kuwo meŋ kamma, a be duŋ na wo le to. Ɲiŋ beŋo be ke la juma naalaa, juma meŋ be a kaŋ, m bee ye a loŋ sooma mu jumawo ti niŋ Ala ye n niyo siyaa ma. Wo ɲoŋ juma, wo luŋ ne ɲiŋ taarikoo beŋo be ke la bankoo kaŋ. Wo luŋ ne fanaŋ Gambia diŋo a be koyi la ali bee ma ko, NPP te survive la 2026. Ala kana i survive-ndi. Allahumma rabbana amin. Bari ɲiŋ te succeed noo la ite kooma, ite kiliŋ ka lamoyi, nte meŋ be diyaamu kaŋ. Wo ye a tinna m be moo bee daani la. UDP diŋo be daa wo daa, UDP la sympathiser be daa wo daa, banku diŋo be daa wo daa, meŋ ye a loŋ Gambia la kuwo le ye i suula, ka a je ɲiŋ bankoo be buloo meŋ kono, a ɲanta bo la ɲiŋ buloo kono le, m be ali bee le daani kaŋ, dalasi 1 baŋ, dalasi 2 baŋ, Manjutu. Ali m maakoyi, because m be suulariŋ motoo meŋ na, a be taa la fo geregere 15. Moolu be bo la naŋ Jarra kono la, moolu be bo la naŋ fo Fooɲi kono la. Bii faŋ m be jikiriŋ faŋ, moolu be bo la naŋ fo Fuladu. Kaatu n na processoo bii m be Fuladu kono la. M be jikiriŋ faŋ tumandoo m be moto fula faŋ kii la Fuladu. Mennu ye a loŋ i be bo la naŋ wo to. M bee ŋa a loŋ ne nuŋ janfata jaŋ ne baake le. Wo janfata Kombola le. Waraŋ, Jukare, ali moolu maakoyi donationo to. Ali maŋ tara ntelu maakoyi kaŋ, ali ka bankoo le maakoyi. Ali diŋolu, ali ye mennu wuluu, aniŋ m bi naa mennu wuluu la. M bee ye a je le tiɲaaroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Bii diyaamoo meŋ be social media, muŋ ne diyaamoo be jee? Barrow ye dalasi miliyoŋ 14 ka a janjaŋ news, so-called private televisionolu, ko i ye a la agenda, ko i ye campaign-o ke a ye. He said, "This is for the Gambia, it's not for anyone else." He's saying nothing can be done behind, of course, money. Everything now in this world is about money, it's about finances. He said this is the Gambia they are helping. Also, they're calling on different individuals. They want to hire up to 50 cars. That's going to be huge. That's going to be an excessive program. That's going to be a very big one. And they're expecting people from all around the country, expecting people from Fuladu, and also as far as Fuladu, Foni, and a host of other places. They're asking people to give them support, to help fund them. Ka duŋ UDP kono. Ali be kuu le je la waraŋ, ali maakoyi ɲiŋ kuwo ye succeed ɲaameŋ. Ɲiŋ be ke la daameŋ, a be ke la Bufason le. Bari Bufason. Of course, just to let you know, the background noise is from the recording phone, where is the audio source, of course, not from Gambia Culture TV. Jee moolu ye wo le loŋ baake. Bari a be ke la Semeke Janneh Hall le, a la fiiloo to. Opposite Bufason, soŋ bee, moo bee buuɲaato komandi jee. Patiyo la ka bo Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ UDP la entire executive, a bee le be ɲiŋ kuwo maabee la. So, wala ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, m be lafi la fanaŋ moo bee si ɲiŋ beŋo attend. Kaatu moo maŋ ɲaŋ ɲiŋ beŋo saata la moo ye, niŋ meŋ lafita taarikoo beŋo je la, ka beŋo je meŋ ye a loŋ n da mu naa beŋ siifaa je, juma naa la, juma meŋ be a kaŋ, moo kana i saaba Semeke Janneh Hall, a la fiiloo to, because niŋ ite maŋ taa juuna, m maŋ a miira ite be duŋ noo la. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali baadimmaa le mu Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. That's Mr. Lamin Silla there giving update about the upcoming Baba La Salibo program that's geared towards uniting United Democratic Party, unite towards bringing them together, towards, in his words, breaking National People's Party. In what context? Of course, we will know on Friday. It will be on the 26th of April. Hopefully, Gambia Culture TV will be there to give you the viewership updates about the program and how it unfolds as things go by. Of course, this is Lamin Silla there, Bronx, New York, and this is Gambia Culture TV. What do you think of that upcoming program, and how is it going to impact the political realm as far as United Democratic Party is concerned? This is Gambia Culture TV. You're free, absolutely free to share your opinion.